Ngaˬ hui a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ gu ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, saˍ laꞈ lonˉ Anˍdrehˍ htaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw kuˬ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a chi le Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceˇ caoˬ yaˇ geh teˇ geh ngaˬ hui Laˇ awˬ hk'oˆ lo Zoom awˬ hk'oˆ lo taˆ la leh, g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a piˇ daꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve hk'e, awˬ yanˇ chi piˇ laˇ ve ngaˬ hui ceˇ caoˬ saˍ laꞈ lonˉ, ngaˬ hui awˬ viˉ saˍ laꞈ lonˉ Bawˇ niˍ htaꞈ tanˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hoˉ naˬ committee ceˇ caoˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, awˬ lawn peuˬ laꞈ k'awꞈ caˇ hkawˇ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui lehˬ chi teˇ shiˉ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui loꞈ e tuˬ gu heh chehˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e awˬ lonˉ ma teh taˍ le k'oˆ k'o, laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ yaw ve tawˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ chi hk'e te gu taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ yawˇ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo yaw taˉ ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi k'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, paw hkuˇ hk'a peu-eˬ lehˬ teˇ nyi le le tanˇ kuiˬ lo huˉ taˍ leh, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ maˇ g'a ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˇ piˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ lehˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a tuˬ, co co taiˍ taiˍ awˬ pon tanˇ tuˬ teˇ maˬ tiˉ ve htaꞈ tanˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ lo mui taˍ ve yoˬ. Tuˉ tanˇ ve htaꞈ te leh, ngaˬ hui chaw yaˇ ve venˇbaˆ ponˬ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu piˍ ve awˬ co-e htaˇ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui yehˇ laˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ taˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ hk'a ve k'oˆ ve tawˇ chi htaꞈ nyi htaˇ, Heˍbrehˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo laˬ taˍ ve hk'a shuˍ, yawˇ ve tawˇ tcuhˉ kuiˬ htaꞈ nyi htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, venˇbaˆ hpehˇ hk'a ve k'oˆ ve chi lehˬ, hoˆ beh ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ. အပြစ်ဖြေသောယဇ် le, venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui to nuˇ to shaˆ ve awˬ hkeh htaꞈ yuˬ leh tuˉ tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hoˆ beh laˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi hk'e te g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw tanˇ tuˬ ve to nuˇ to shaˆ awˬ hkeh htaꞈ yuˬ leh tuˉ tanˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hoˆ beh laˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi hk'e cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ tuˉ tanˇ laˇ ve tanˇ tuˬ lehˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui awˬ pon Hkriꞈ hkanˍ suh laˇ ve laꞈ ka hk'oˆ yawˇ tuˉ tanˇ laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hoˆ beh laˇ ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ htaꞈ yawˇ hk'a pehˍ laˇ ve, yuˬ baˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw, ngaˬ hui Kawˇlawˇshehˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 2, ka naˆ ehˉ 14 htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn chi g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'oˆ venˇbaˆ taˍ ve laꞈ maꞈ oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ yawˇ hk'a pehˍ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu ve awˬ hk'aw lo yawˇ yuˬ baˬ ve yoˬ. Chi pa taw to nuˇ to shaˆ ve awˬ hkeh yuˬ leh tuˉ tanˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo tuˉ tanˇ piˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hoˆ beh laˇ ve k'oˆ ve, Heˍbrehˇ ve tawˇ hkawˇ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ hk'aw k'awꞈ nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ awˬ to yawˇ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo tuˉ tanˇ tuˬ ve awˬ hkeh hk'a shuˍ shawˍ leh, ngaˬ hui awˬ pon tuˉ tanˇ laˇ ve teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh laˇ ve oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ taˍ ve laꞈ maꞈ oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ yawˇ hk'a pehˍ ve yoˬ ceˇ. Maˍ hkawˇ k'oˆ k'o, ခြစ်ချ ve na le, ခြစ်ပစ်လိုက်တာ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ g'aˇ jeˬ cha taˍ leh အကြွေးစာရင်း bvuhꞈ a k'oˆ lehˬ, အကြွေး chi maˇ pehꞈ laˇ sheˍ ceh ceh, jeˬ chi maˇ pehꞈ laˇ sheˍ ceh k'o bvuhꞈ tawˆ a htawˇ kaꞈ, jeˬ oˇ ve shaiˍ laˇ ve teˇ nyi k'o lehˬ, yaꞈ sheh a shu teˇ g'aˇ hk'aˬ nyi hpaˇ, hk'aˬ nyi hiˉ k'oˆ ve awˬ baˬ oˇ ve aˬ htoꞈ ma te le, bvuhꞈ tawˆ a ve oˇ ve nyi ma aˬ htoꞈ ma te ve le k'oˆ ve teˇ htaˇ, naˬ mui taˍ te leh k'awꞈ hk'a pehˍ ve yoˬ k'oˆ ve le, hk'a pehˍ ve ခြစ်ပစ် ve. Oˇ hk'e te hk'a baˬ laˇ k'o lehˬ, yawˇ geh lo bvuhꞈ tawˆ a ve jeˬ oˇ ve ponˬ ve yoˬ, maˇ cawˬ le. jeˬ bvuhꞈ tawˆ a ve htaꞈ hk'a pehˍ a laˇ k'o lehˬ, jeˬ maˇ cawˬ ve. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon tanˇ laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ keu taˍ ve oˇ ve htaꞈ htaꞈ ma te le, hk'a baˬ laˇ ve yoˬ ce, chiˆ piˇ daꞈ, hk'a pehˍ laˇ ve yoˬ k'o, maˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo htaꞈ keu ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ ma te le, yuˬ baˬ ve yoˬ k'oˆ ve, yuˬ baˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ ve le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo to nuˇ to shaˆ ve awˬ hkeh teˇ hpaˍ yuˬ leh tuˉ tanˇ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon tuˉ tanˇ tuˬ hk'a shuˍ shawˍ leh hkanˍ suh laˇ ve chi lehˬ, na g'a sha tuˬ g'a k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e peuˇ daꞈ kuiˬ cawˬ le. To nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ, aˉ cheꞈ yoˬ ehˉ goˇ teˇ hpaˍ, nuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, yawˇ hui ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ ponˬ tuˬ awˬ pon tuˉ tanˇ laˇ ve lehˬ, yaꞈ sheh Heˍbrehˇ ve tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ nyi k'o, hoˆ beh laˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ hoˆ beh laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuˉ tanˇ laˇ ve lehˬ, hk'a pehˍ laˇ ve yoˬ, yuˬ baˬ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ pa haˉ ngaˬ maˇ awˬ ve teˇ maˍ piˇ chehˇ ve le. Tawˇ pa haˉ nyi maˇ hui ve yehˬ miˉ hpeꞈ lo yehˬ g'uˇ suhˍ lo le, g'aˆ hk'ehˇ teˇ hpoˆ, g'aˆ hk'ehˇ teˇ cuˉ nyi k'oˍ teh laˇ ve yoˬ. Oˇ g'aˆ hk'ehˇ k'oˍ teh law yaˇ teˇ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te le. Hk'awꞈ lawˉ haˉ toˆ pfuhˍ le, maˇ heˆ k'o shaˉ shiˍ haˉ toˆ pfuhˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'awꞈ lawˉ teˇ kawehˬ nyiˉ leh oˇ g'aˆ hk'ehˇ toˆ pfuhˍ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˆ hk'ehˇ htaꞈ maˇ mawˬ. G'aˆ hk'ehˇ htaꞈ hoˆ beh sheˍ ve yoˬ. G'aˆ hk'ehˇ htaꞈ maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ ve pa taw, naˍ hk'awˇ kaꞈ nuˬ a tehꞈ maˇ dawˇ ve. Awˬ lawn k'o, hoˆ beh sheˍ. Chi awˬ hk'e leh yaꞈ sheh tuˉ tanˇ tuˬ ve to nuˇ to shaˆ ve awˬ hkeh teˇ hpaˍ yuˬ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ ponˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui tuˉ tanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ chi hk'e te hoˆ beh laˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'a pehˍ laˇ ve, yuˬ baˬ laˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, oˇ kaˬ lo cawˬ taˍ ve g'aˆ hk'ehˇ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'awꞈ laˉ toˆ pfuhˍ ve maˇ heˆ. Shaˉ shiˍ toˆ pfuhˍ ve maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma te le. Ciˉ k'oˆ yuˬ leh aꞈ sheh k'oˍ teh ve g'aˆ hk'ehˇ oˇ ve htaꞈ kawehˬ baˬ laˇ ve aꞈ shuˍ ve yoˬ. Maˇ cawˬ ve oˇ teˇ hk'aˇ lo le. Yaꞈ sheh hk'awꞈ laˉ toˆ pfuhˍ ve lehˬ, awˬ hawˉ fiˆ a sheˍ la ve le. Shaˉ shiˍ toˆ pfuhˍ ve lehˬ, awˬ hawˉ fiˆ a sheˍ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a pehˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ baˬ laˇ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon tanˇ tuˬ te leh hkanˍ suh laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ te le, ciˉ k'oˆ yuˬ leh kawehˬ baˬ laˇ ve hk'a shuˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a sha tuˬ g'a k'oˆ chi hk'e le ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve k'oˆ chehˇ htaˇ le, yawˇ yaw taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e chehˇ htaˇ, yawˇ yaw taˉ laˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ yaw taˉ laˇ ve, yawˇ maˍ sheˆ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ leh meuˇ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo yaw taˍ ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Ngaˬ hui teˇ kaˬ kaꞈ yaꞈ k'aw k'ai ve maˇ k'oˆ le, awˬ baˬ k'ai ve maˇ k'oˆ, aˉ hk'aw yaˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ tawˇ shaˍ piˇ gaˇ ve k'oˆ lehˬ, maˇ tawˆ e sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ shaˍ piˇ taˉ puiˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, htaꞈ ma te le, a yeˇ uiˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ le. Chi ve hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh chehˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ yaw chehˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ nyi leh ngaˬ hui, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo yaw ve tawˇ awˬ hk'aw lo, Luˉkaꞈ ka naˆ ve 23, ka naˆ ehˉ 34 awˬ hk'aw lo htaꞈ ma k'oˆ le, A pa-oˬ, yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a-oˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui hk'aˬ hk'e te ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ ce. Laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo yawˇ htaꞈ shu yuˬ leh htaꞈ keu piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ k'awꞈ lawˬ hpehˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo yawˇ yaw ve tawˇ teˇ hkawˇ yoˬ chi kaꞈ htaꞈ ma le, A pa-oˬ, yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a-oˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui hk'aˬ hk'e te ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ ce. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve lehˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ baˬ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ dawˇ nawˇ tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ lawn peuˬ teˇ hkawˇ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo yaw ve tawˇ chi awˬ hk'aw lo, A pa-oˬ, yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a-oˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui hk'aˬ hk'e te ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ sheˍ k'oˆ ve htaꞈ awˬ leh meuˇ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo htaꞈ keu chehˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, g'aˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, shonˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, a shu yawˇ nyi ma gawˬ tuˬ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve k'oˆ ve chaw maˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, a na-e a shonˇ, a na-e a shonˇ shawˍ daꞈ ve maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ te yaꞈ daꞈ taˍ leh, oˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ la leh, a hpaˇ-oˬ, ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˆ k'oˆ a k'o, yaꞈ hkawˇ shiˍ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ca k'awꞈ lawˬ hkawehˇ k'o htaꞈ te le, yawˇ htaꞈ maˇ g'aˇ ve hk'e le le, yawˇ htaꞈ a shu piˇ ve hk'e le le k'awꞈ shuˍ-e ve pa taw maˇ te gaˇ ve le. Venˇbaˆ lawˬ hpehˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui sho paˍ hpawˇ chehˇ-a-oˬ k'oˆ ve nyi ma chi hk'e cawˬ ve pa taw, yaꞈ hkawˇ nawˇ kaꞈ venˇbaˆ maˇ lawˬ hpehˇ gaˇ ve. Venˇbaˆ hpehˇ laˇ mehˍ k'oˆ leh g'a k'oˆ hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ htaꞈ te le. Yaꞈ sheh k'oˆ hk'e, a lo hpaˇ-oˬ, ngaˬ yaꞈ ve yoˬ law, ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'oˆ k'o lehˬ, chi g'a k'oˆ hkanˍ hpawˇ kaꞈ nyi ma hk'aˬ hk'e cawˬ puiˉ le k'oˆ k'o hk'e leh, mawꞈ k'aw maˇ k'oˆ tawˆ kaꞈ, mawꞈ k'aw maˇ k'oˆ tawˆ kaꞈ nyi ma hk'aw htaꞈ le, taˇ ca te guiˇ k'oˆ ve nawˬ hk'e ve a. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, aˉ hpaˍ lehˬ g'a lawˬ hkawˇ la k'oˆ ve yoˬ k'oˆ ve, nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve. A laˬ, nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve. Chi pa taw, ca lawˬ hkawehˇ paˍ chi awˬ shu hpawˇ chehˇ ve hk'e le, oˇ lawˬ hkawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ g'aˇ chi g'a paˍ hk'e le le te leh ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ kaˍ awˬ chi awˬ hk'aw lo g'aˇ ve shonˇ ve k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ shawˍ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ maˇ g'a ce, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ maˇ laˬ. Yaꞈ hkawˇ nawˇ kaꞈ yaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ca k'oˆ piˇ k'o, shu htaꞈ maˇ g'aˇ leh ca k'awꞈ lawˬ hkawehˇ ve hk'e shawˍ ve hk'e le. Oˇ shu ca k'awꞈ lawˬ hkawˇ law k'o kaꞈ nyi ma awˬ hk'e leh g'aˇ paˍ hk'e le k'awꞈ shawˍ leh, taˇ ca te guiˇ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ g'a lawˬ hkawˇ la k'oˆ ve yoˬ k'oˆ ve, chi hk'e le ve nyi ma k'awꞈ cawˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo g'aˇ paˍ hpehꞈ ve shonˇ paˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ shawˍ daꞈ chehˇ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve chaw, g'aˇ hpawˇ chehˇ leh kaꞈ maˇ heˆ, shonˇ hpawˇ chehˇ leh kaꞈ maˇ heˆ. Chi a viˉ nyi teˇ-oˬ, a shu yawˇ nyi ma gawˬ tuˬ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Awˬ lawn k'o, nawˬ shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve ceh ceh, nawˬ hk'e leh chaw chi teˇ g'aˇ nyi ma zuhˆ jaˇ, chi chi teˇ g'aˇ beuꞈ jaˇ ve pa taw, a loˇ chaw chi teˇ g'aˇ awˬ lawn teˇ dawˇ keu-a ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ zuhꞈ kaꞈ chi ve htaꞈ dawˇ chehˇ ve, caˇ kaꞈ chi ve htaꞈ dawˇ chehˇ ve, chi pa taw zuhꞈ kaꞈ maˇ meh, caˇ kaꞈ maˇ meh. Shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ zuhꞈ maˇ meh, caˇ maˇ meh te leh yawˇ htaꞈ teˇ dawˇ nyi chehˇ leh nyi ma chi beuꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ nawˬ beuꞈ-a ve teˇ g'aˇ chi nawˬ beuꞈ-a tehꞈ yawˇ maˇ shiˍ k'o, yawˇ hk'e leh caˇ meh dawˬ meh zuhꞈ meh k'aˇ meh yoˬ. Chi pa taw, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ taˍ shehˍ hpaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw ceh tiˉ g'a hkanˍ ve mehˍ ve nyi teˇ-oˬ. Ngaˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ k'o ngaˬ hui ceh g'a hkanˍ ve law. Chi pa taw a sheh k'oˆ hk'e venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve leh g'aˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, shonˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, a shu yawˇ nyi ma gawˬ tuˬ te ve k'oˆ ve teˇ yanˇ, oˇ ve htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh leuˇ baˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve awˬ lawn maˇ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve awˬ lawn ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ htaꞈ te le, ngaˬ hui ve nyi ma gawˬ ve yoˬ. Chi pa taw venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve k'o, g'aˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, shonˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. A shu yawˇ nyi ma gawˬ tuˬ te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ hpehˇ g'a leh tawˇ keu taˍ ve awˬ hk'aw lo le, k'awꞈ te hk'awꞈ chehˇ ve ceh ceh, nawˬ lehˬ yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ k'ai tuˬ yoˬ ce. Yaꞈ sheh k'o ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a. Nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ keu-a ve, nyi ma awˬ hk'aw lo tawˇ keu-a ve, chi pa taw yawˇ hk'aˬ hk'e te laˇ k'o nawˬ hk'aˬ hk'e te k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ-a ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui awˬ chaw yaˇ ve nyi ma shawˍ k'o g'a te hk'awꞈ piˇ-a leh nyi hk'aˇ suh ve jaˇ-oˬ dawˇ ve le. Tawˇ pa haˉ k'o loˍ naˇ ne, tawˇ pa haˉ chaw k'awꞈ loˍ nawˬ le, a k'aˉ ngeu te le k'o k'oˆ laˇ k'o le, nawˬ kaꞈ k'awꞈ beuꞈ teˇ nawˬ yawˇ a k'aˉ ngeu le ve awˬ k'awꞈ k'oˆ piˇ-a ve a laˇ. Chaw chi g'uˇ ve lehˉ ma k'oˆ laˇ k'o nawˬ yawˇ g'uˇ paˍ awˬ k'awꞈ k'oˆ a k'o, yaꞈ sheh shu teˇ ceuˬ ceuˬ nyi ma te laˇ leh shu teˇ ceuˬ ceuˬ nyi ma k'oˆ laˇ leh, nyi ma oˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh nyi ma awˬ hk'aw lo hkanˍ caˇ leh, nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ yeˇ g'aˇ leh nyi ma kaꞈ yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ-a ve k'oˆ ve chaw, g'a te hk'awꞈ piˇ-a ve pa taw, g'a k'oˆ hk'awꞈ piˇ-a ve pa taw nyi ma awˬ k'awꞈ sha ve dawˇ ve, a laˇ le. Nawˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ g'a k'awꞈ deˇ hk'awꞈ-a pa taw, Yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e nawˬ aˉ k'aˉ ngeu le k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ kaꞈ nawˬ aˉ k'aˉ ngeu le k'oˆ ve chi, yawˇ k'oˆ maˍ laˇ leh k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw, tawˇ keu taˍ ve awˬ hk'aw lo shu hk'aˬ hk'e te laˇ leh, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ leh, nyi ma chi hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ ve, nyi ma chi hk'e k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, oˇ nawˬ beuꞈ leh k'oˆ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'e leh, awˬ shaˍ laꞈ hpehꞈ leh nawˬ hk'e leh yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ hpehꞈ ve ce. Tawˇ pa haˉ te k'o, yaˇ ehˉ liꞈ henˇ ve, nyi nyi yaˇ ehˉ liꞈ henˇ ve. Tawˇ pa haˉ g'uˇ suhˍ liꞈ maˍ ve shaˍ laꞈ ma awˬ hk'e leh co bvuhꞈ teh te leh, kaꞈ ji k'o k'oˆ laˇ k'o, henˇ ve yaˇ teˇ g'uiˬ chi aˬ htoꞈ ma te le. Kaꞈ ji k'oˆ leh g'a g'aꞈ k'oˆ ve haiˉ laˇ, te haiˉ laˇ. Hkaˆ hkoˇ k'oˆ laˇ k'o, hkaˆ hkoˇ k'oˆ leh g'a g'aꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o, aˬ viˉ nyi teˇ g'uiˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ na nyi gaˇ ve yaꞈ sheh, kaꞈ ji k'o k'oˆ leh hk'awꞈ nawˉ kaꞈ ji g'aꞈ k'oˆ ve, g'uˇ suhˍ k'oˆ paˍ chi awˬ shaˍ laꞈ laˇ awˬ taꞈ pehˇ laˇ. Hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ k'oˆ paˍ chi shaˍ laꞈ laˇ taꞈ pehˇ laˇ. Teˇ g'aˇ le le dawˇ nyi. Awˬ g'uˇ suhˍ k'oˆ paˍ chi awˬ hk'e leh awˬ shaˍ laꞈ ce k'oˆ ve le. Yawˇ oˇ hk'e k'oˆ maˍ laˇ leh k'awꞈ g'aꞈ k'oˆ paˍ chi awˬ taꞈ pehˇ. Kaꞈ ji k'oˆ leh leh, co-e yaˇ teˇ hpaˍ taꞈ pehˇ teˇ g'aˇ kaꞈ ji g'aꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw nyi ma ve nyi ma hk'aw kaꞈ yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e, shu htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ taˍ leh venˇbaˆ maˇ hpehˇ g'a leh, tawˇ keu a ve awˬ hk'aw lo yawˇ chi hk'e te laˇ leh ngaˬ chi hk'e k'awꞈ te piˇ ve k'oˆ ve chi, yawˇ ngaˬ chi hk'e k'oˆ laˇ leh ngaˬ kaꞈ chi hk'e k'awꞈ g'aꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ a ve k'oˆ ve chi, nyi ma awˬ hk'aw lo jaˇ jaˇ-oˬ leh nyi ma sha dawˇ kaꞈ, nawˬ chi oˇ nawˬ beuꞈ a ve teˇ g'aˇ ve awˬ taꞈ pehˇ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ ce le. Shu g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ, shu hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ paˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ ve pa taw nawˬ k'awꞈ g'aꞈ k'oˆ hk'awꞈ chehˇ ve pa taw, awˬ taꞈ pehˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. OK, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi le. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw ve tawˇ chi aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ geh teˇ geh Paˍraˍdiˇsuꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ ce. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 23, ka naˉ 43 awˬ hk'aw lo, tawˇ chi teˇ hkawˇ chi yawˇ geh teˇ geh laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve chaw hk'awˇ teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ geh teˇ geh Paˍraˍdiˇsuꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ sheh awˉ lawˉ teˇ hkawˇ lehˬ, A pa-oˬ, yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a piˇ-oˆ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo chehˇ a leh Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ maˍ laˇ ve hk'e, chi ve nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to pui kaꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo shu htaꞈ keu ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ a ve awˬ yanˇ, nyi kuˇ aꞈ geh g'a juˆ chehˇ ve awˬ yanˇ, juˆ hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ, oˇ k'o aˉ chi uˉ tcuhˍ hk'aw leh suhˍ g'a sho yaꞈ la chehˇ ve awˬ yanˇ, hkui sheh laꞈ sheh htaꞈ shu cuˇ htaꞈ keu piˇ chehˇ a ve awˬ yanˇ, yawˇ awˬ to yawˇ hk'aˬ ma naˬ chehˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ chi htaꞈ te le k'oˆ k'o, shu awˬ pon k'awꞈ dawˇ nyi piˇ g'a chehˇ sheˍ law ce. Laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw ve tawˇ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ chi htaꞈ henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve, a shu yawˇ awˬ to hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ chehˇ, hk'aˬ ma hpehꞈ bawˬ chehˇ kaꞈ, shu awˬ pon k'awꞈ dawˇ nyi piˇ puiˉ ve nyi ma chi hk'e le cawˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo g'a htaꞈ keu ve, g'a hkanˍ chehˇ ve, naˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, oˇ chaw hk'awˇ awˬ pon yawˇ dawˇ nyi chehˇ ve hk'a le, nawˬ ngaˬ geh Paˍraˍdiˇsuꞈ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve, Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve k'oˆ ve pawehˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui caˇ leh chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ ve tawˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na dawˇ nawˇ k'o, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ma tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ a kaꞈ, shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ tuˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw chaw kaˬ lo ngaˬ bvuhꞈ taˍ ve hk'e nyi sheˍ a laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ awˬ to naˬ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ chehˇ g'a sheˍ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ sheˍ. Shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ tuˬ laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi pa taw Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo kaꞈ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ga pfuhˇ daꞈ-oˬ. Chi hk'e te ve k'o, Hkriꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui te piˇ la tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ga pfuhˇ daꞈ-oˬ. Teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ dawˇ nyi-oˬ tehꞈ, chaw kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'oˆ k'o, nawˬ hui teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ bon g'a taˍ ve hk'e, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ pon yehˇ-oˆ. Nawˬ hui chi hk'e te ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon laiˉ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh yehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ bon g'a taˍ ve oˇ ve chi teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ yehˇ daꞈ-oˬ ceˇ. Nawˬ htaꞈ awˬ bon te laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ naꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ teˇ caˉ tuˬ leh nawˬ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te tuˬ ngaˬ geh awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te laˇ tuˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon piˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ teˇ caˉ te leh ngaˬ htaꞈ awˬ bon te laˇ tuˬ nawˬ geh awˬ vuiˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ g'a taˍ ve awˬ bon teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ chi G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve chi, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ yehˇ-oˬ le. Teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ yehˇ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Peˍtruˆ leh yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˇ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ chehˇ a viˉ nyi teˇ g'aˇ le. Teˇ haˉ maˇ ca maˇ g'a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve g'uˇ suhˍ jiˆ hk'e le, nawˬ ve geuꞈ htaꞈ hpehˇ k'oˆ ve chi teˇ pawˆ lehˬ ngaˇ g'a maˇ jaˇ laˇ ve k'oˆ ve ngeh chaweh k'oˆ k'o le. Ngaˇ g'a maˇ jaˇ ve pa taw ceˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve haw loꞈ k'oˍ teˇ maˬ kaꞈ laꞈ mehˆ meuˍ piˇ ve ceˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve haw loꞈ k'oˍ teˇ maˬ kaꞈ laꞈ mehˆ meuˍ piˇ leh, ca ga la tuˬ kuˬ piˇ ve hk'e le. Awˬ kaˍ awˬ nu haw loꞈ k'oˍ teˇ maˬ kaꞈ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ haw loꞈ k'oˍ hk'aw lo g'a maˇ jaˇ ve ngaˇ chi htaꞈ yuˬ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve haw loꞈ k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo keu piˇ ve chi ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ yehˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu awˬ pon dawˇ nyi k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve haw loꞈ k'oˍ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi nawˬ ve haw loꞈ k'oˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ keu laˇ tuˬ ngaˬ awˬ vuiˬ cawˬ le. Nawˬ geh lo g'a taˍ ve awˬ bon oˇ ve yuˬ tawˆ leh, awˬ kaˍ awˬ nu shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw, ngaˬ hui shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ taˍ le. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 27 ka naˉ ehˉ 46 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ htaꞈ nawˬ ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ laˇ ve le ceˇ. Ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ laˇ ve le tehꞈ, laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ keu-a htaˇ yawˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ chi kaꞈ le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Peˍtruˆ htaꞈ tanˬ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ chiˇ baˬ ve htaꞈ yawˇ hkanˍ g'aˇ ve yoˬ ceˇ Yeˍsuˆ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma te le, G'uiˬsha chiˇ baˬ laˇ ve teˇ yanˇ hkanˍ maˇ g'aˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve yoˬ. Peˍtruˆ yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ sheh laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo htaꞈ keu taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ G'uiˬsha kaꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ laˇ-oˬ law k'oˆ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ve hkanˍ saˉ chehˇ chi teˇ maˬ caˇ hkanˍ maˇ g'aˇ-oˬ. Chi pa taw awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh k'oˆ ve k'o, yawˇ, A pa-oˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ laˇ ve le k'oˆ ve Yeˍsuˆ yaw taˍ ve tawˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a viˉ nyi teˇ g'aˇ le, chaw yaˇ hk'aˬ ma chiˇ baˬ laˇ ve htawˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chiˇ baˬ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ, shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha chiˇ baˬ hk'a laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ awˬ chawˇ maˇ te laˇ ve, chaw yaˇ maˇ caˆ lehꞈ laˇ ve, chaw yaˇ maˇ caˆ muiˬ laˇ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui G'uiˬsha cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha kaꞈ nyi maˇ haꞈ shawˍ baˬ laˇ k'o lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve chi teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha chiˇ baˬ laˇ k'o lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve chi teꞈ chiˉ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ a ve k'oˆ ve chi lehˬ, dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ-oˬ ve awˬ hk'e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ chehˇ-oˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ laˇ ve le tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ chaw chaw ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma shawˍ baˬ laˇ kaꞈ, chiˇ baˬ laˇ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ caˆ lehꞈ laˇ kaꞈ, awˬ chawˇ maˇ te laˇ kaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a chiˇ baˬ tuˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi ma peu-eˬ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ nyi gaˆ lawꞈ lawꞈ maˇ k'ai hpehꞈ tuˬ, chi ve ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui ngeh chaweh g'a k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo yaw taˉ ve tawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ htaˇ, A pa-oˬ, yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a-oˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui hk'aˬ hk'e te ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ k'oˆ ve lehˬ, laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehꞈ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ geh Paˍraˍdiˇsuꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ puiˉ chehˇ sheˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi leh henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ pon dawˇ nyi daꞈ tuˬ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a taˍ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ pehˬ yuˬ daꞈ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ ve awˬ bon chi pehˬ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'e, shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a chiˇ baˬ laˇ tuˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui le, shaˍ tiꞈ taˍ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi hk'e ma yuˬ leh teˇ geh henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ-oˆ. Awˬ bon jaˇ.